tryggði sér Íslandsmeistaratitilinn í síðustu umferð gegn Þór Káa. Aldís Kara Lúðvíksdóttir kom blikum yfir á 19. mínútu 1-0. Hildur Sif Hauksdóttir átti fína fyrirgjöf og Telma Hjaltalín Þrastadóttir bætti við og skoraði á 31. mínútu 2-0 miklir yfirburðir Íslandsmeistaranna. Í síðarhálfleik var sama upp á teiningum en blikar náðu ekki að nýta færin sín fyrir á 88. mínútu þegar Telma Hjaltalín skoraði aftur annað mark hennar og þriðja mark Breiðabliks. Lokatölu 3-0. Fyrirliði liðsins Rakel Hönnudóttir lyfti Íslandsmeistarabikarnum á loft í leikslok. Breiðablik var Íslandsmeistari með 50 stig, 5 fleiri en Stjarnan. Liðið skoraði 51 mark og fekk aðeins á sig 4. Frábær frammistaða. Liðið vann 16 leiki, gerði 2 jafntefli og tapaði engum. Til hamingju Breiðablik og þjálfarinn Þorsteinn Halldórsson.